posa yadaba tukubasilani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 22 Oktoba 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi kuzakhala kovuta kuti ine ndizasiye zimenezi chifukwa izi ndimalankhula zimakhala zikuti zikuchoka pasi pa mtima ndipo ena akhoza kumadana nazo koma this is a passion. Undu utumiki ndithu ulaliki uprofeti kuwatumikira anthu mosayang'ana nkhope, mosayang'ana chipani, mosayang'ana mtundu, mosayang'ana chigawo. Ine nimangoyima pa chilungamo motero kuti lero ndabwera nayo mituka yochuluka kwambiri ndipo ndiyalirira madriver amene amanyamula mafuta ku makampani osiyanasiyana amene akukumana ndi mavuto akapita ku madepo oberedwa. Komanso ndiyatumikiranso madriver osiyanasiyana amene pakana lero alibe ma license akungoyendera mapepala ku road traffic. Komanso ndiyalirira Malawi wochuluka andi uthenga umene ukuyenera kuti upite kuboma la apita mutalika kuti pamene mwanyamula mavuto wa pa 16 September paja muziwe kuti kuli mkute waukulu umene osatengera masewera ukuvutani kwambiri andi mukuyenera kuti mpange machawi makamaka nkhani ya ku immigration kumene Amalawi ambiri pakana lero aluza ntchito zawo, alephera sukulu, alephera kupita ku chipatala matenda, aina amwalira chifukwa chosowa passport imene mwadala ena anachita terminate contract ndi company imene imapanga mapassport bwino koma chifukwa cha mtima wokuba, mtima wankwizi ozitenga kuti ifezi zikhale za anathu lero mwana uja nduyo anayiwononga immigration kunali kuli akadaulo kuli anthu ogwira ntchito bwino koma akulephera kuchita operate chifukwa cha mistake ya munthu wina ndi mwana wache chifukwa chongofuna makobiri. Koma tisanafike kumeneko ndafuna ndipereke uthenga wapadera umene siwachokera kuboma makamaka zokhuzana ndi nifi. Anthu ambiri muziko muno akuyimba mafoni kwa president wawo wa anthu osauka kumafunsa kuti kodi tidamva kuti nifi idasekedwa maofesi koma anifi wadakabwera m'mizimu kumavuta kumatenga ndalama osapereka malisiti komanso kumasintha ma account kumatuza kuti tikasiye ndalama zo ku banki koma ku account ina ndipo akunka nawo psheza pena akumabwera mwina anthu ochuluka mwina 14 kuzafuna kulanda katundu wa anthu. Kodi tipange bwanji? Ndiye chino chile DC chinaimba foni kubomako kufufuza chilungamo chake cheni kwa SPC Secretary to the President atuza uthenga onena kuti kunifi kunali chibwana anthu amangobako ndalama za Amalawi ndipo pakali pano nifi inasekedwa. Amalawi nonse kuchokera kunsanje pakana kuchitipa kota pakana kumchinji musapereke ndalama kwa anthu anifi amene akumabwera kumadera kwanu amene ambiri mwa iwo si anthu achilungamo ndo okuba. Boma likunena kuti likonza ndondomeko yoyenera kuti anthu mukapereka ati isingongole kuti ati inuyo mungoja osazapereka ayi ndalama ya boma simadyedwa ndi milandu yaikulu. Amene muli nazo ndalama musunge kaye magulu mwanumo aboma ayika ndondomeko ina yanyuwani yokuti mukaperekere ndalamazo. Amene akumabwera m'mizi mwanumo m'madera mwanumo ndikumatolera ndalama anthu amene ndo okuba akuti musawapase ndalamazo. Uwu ndi uthenga umene ukuyenera uchoke umene upite kwa inuyo Amalawi nonse ochokera kuboma akulankhula onde ya boma nkuthekaso kuti apanga official communication kuti ino Amalawi mudziwe kunena kuti nifi inasekedwa kumeneko kunali phwando la akakowa kumpeza wankulu kumene koko wanifiyo akumachola dance kukondwera ndalama zokuba ndiye anaona kuti kuli zibwana zazikulu ndipo nifi anayimisa
ena wakumene akumakusinthirani ma account yo akufuna mukaike ndalama mu account yo kuti abe ndalama. Izi uthenga umene pakufunikira so ino aboma mupange machawi kwambiri chifukwa ndalama za nkhani zikhonza kubedwa. Lero ndi alilira Malawi ambiri amene ni ma truck driver amene amanyamula mafuta kuchokera ku Tanzania. Misewu yovuta kwambiri andi nkhani ya misewu boma so munayenera kuti muganizire chifukwa ngati misewu yavuta ngati kuchiweta kukafika ku Karonga, kuchikwawa kukafika ku Msanje, kusalima kukafika ku Baraka, misewu yavuta kwambiri andi ndi death trap. Andi izizi aboma munene ya kuziganizira. So awa madriver onyamula mafuta awa amataka katenga kumene kuja mafuta. Malamulo amanena kuti mafuta ngati ashota ndi 600 liters amene owo musawasise iyayi. Koma ngati ashota ndi 500 ndiye kuti mukhoza kusisa chifukwa malamulo ndionera kuti mafuta aja chifukwa cha radiation ndi kaendedwe amakonza kumene kuja kunyamula 1000 liters mwachisanzo kufika nawo kuna amakhala akuti asika okha chifukwa cha zina ndi zina kuyenda komanso kutentha. Choncho ma drivers ambiri akuberedwa chifukwa malo ambiri kumene akumakasisa maujeneja amaiseka mita ijayo sikero ijama iseka imene ijayo ncholinga kuti mafuta aja asaloyo mwachilungamo chiwerenge molakwika akasalambuyo mu abe mafuta aja azigulisana okaoka kumagulisana mwa madiru. Kuli madiru woopsa kwambiri amene akumpwetekesa driver amene alibe china chilichonse. Ndamva chisoni nkulu ina amene amayang'anira ana amasiye ochuluka kwambiri amubera mafuta okwanira 1800 liters oti mafuta amene wawa atazidulidwa ndi iyeyo. Choncho aboma amene mmayang'anira za mafuta tapitani mukaone mmadepo ambiri mukaone kuti kodi zoyezera mafuta zikuyeza mwachilungamo. Anthu ma drivers akudandaula kwambiri. Makamaka aku AAC akudandaula koopsa chifukwa akuberedwa ma driver. Andi mwawo monso mmakampani mwawo tala limati likapulika amati ndirako. Ma spring kuduka amati bwanji wadulisa ma spring. Gali moto kuonongeka amalipirisa iyeyo. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti anthu amene wawa akuzunza ma driver. Anthu ena amene ndikufuna ndi alilire mama uno ndi ma driver osiyana komanso anthu amba amene akufuna kumayendesa magali moto. Kwa nthawi yayitali sopano mwina zaka ziwiri zapitapo kupita ku road traffic sumapezako kumene kujako kuli ma license. Anthu akumango pasidwa chipepala chonse kumachisunga ndikufika ponyenyeka kuti kabala abale kuti ichichi ndi mankhwala ochokera kwa Sing'anga. Pepala itanyenyeka mwafuse ya traffic mmiseumu akukumana nazo zimene zizi kumaona munthu wangokhala ndi pepala kwa zaka mwina zitatu. Koma ku road traffic ko makadi wonso akabwera akumapangidwa mwa madiru akumapasidwa anthu amene angochita apply kumene ena amene anachita apply kale sakupasidwa ujene makadi ama license. Iyi ni nkhani yomvesa chisoni kwambiri. Andiso zinthu zonse zimachita so expire. Andi sindikudziwa kuna kuti kodi ndi direction yanji imene boma mukuyenera kuti mutenge ndi cholinga kuti anthu akhale ndi ma license, anthu azitha kumanjoya akamayenda muziko lawo. Nkhani imene ndikubwera nayo ina yayikulu imene aboma pamene mukutenga boma ilili pamene mukufuna kulamulira paka na 2030 a DPP ndi nkhani yokuti muyangane a sensitive issue imene ikuchitika ku immigration. Amalawi ambiri akumuimbira president wao kumadandaula kunena kuti ku immigration zinthu sizikuyenda. Akadaulo aliko ndithu ku immigration koma pakana lero miyanda ya anthu akuvutika kuti apeze passport. Ena alephera kupita ku sukulu, ena amwalira chifukwa chofuna kupita ku chipatala koma kunja koma kulephera kupita kunja chifukwa cha kuvuta kwa passport. Ena anachoka ku South Africa
Africa maiko siyana kubwera kuti azapeze passport. Lero passport ija ikukhala chinthu chodulisisa kwambiri. Kulipira ena kulipira mwina katatu, ena kawiri, ndalama za nkhani ndiye kuliso madoba. Vuto la Malawi iso sitimamva kuli madoba okuba akuabera anthu ku immigration kuanamiza kuti tikupangirani passport within 2 days. Munthu nanga wavutika akufuna apite ku South Africa, akufuna apite ku America, akufuna apite kunja kuti akagwire ntchito kapena ku sukulu, munthu akungopereka ndalama. Iyi ni nkhani imene mwina abwana kumene muliko ndi mmene mwayambira muja mwayambato bwino kwambiri zonyadisa kwambiri kumalawi kuno kukukhala ngati sono anthu apuma mpoya wina wa nyuwani kumaliona kuti akukhala muziko lawo mmene mwayambira muja mukanasa nkaso mwina anduna ena ogwizana ndi ministry imeneyi Homeland Security kuti mwina nkhani imene ya mapassport ayiyang'ane nsanga chifukwa Malawi akuzunzika koopsa. Nkhani ina yomalizira imene tikufuna kukamba pano, it is to do with education, especially the private schools. People are happy that now we have free education from primary to secondary. But still more, there is another sector that you need to look into, the private secondary schools. These people are charging too much. Even in the Asian community is complaining that they are being, forced to pay, millions of kwachas for a student at a particular school. There is need to have a deliberate policy to have these private schools checked, because it is too much now. They are charging too much for one to send a student or a lad to school. It takes someone to pay almost 10 million, 8 million in private secondary schools. You cannot send a child to go to secondary school like private secondary school like St. Andrews. They are charging too much. So people are asking the president, government, to look into this area as well. While you are trying to bring sanity, you are trying to promote education in Malawi, there is need also to check these private secondary schools because they are charging too much. Kumangomva kutatu ndi mwenye, kuatu ndi zungu. The economy is not allowing people to have enough money to pay for their children to school. It is too much. First, there is need to have a deliberate policy to check these private secondary schools, monitor them, see what they are charging. Komaso ena even ma college amene akumapezeka kuti ana ambiri ngati DMI, ana ambiri akuzunzika kumene koko sakuphunzira. Umangomva makamaka planta ya campus, umangomva kuti mwana uja wabwerako atilero sitiphunzira 2 hours atilero oli aphunzisa ali busy. And it is very, very unfair considering how much people are, paying these colleges. They are paying a lot of money. Leloli school ndiyo dula kwambira ndititokoze boma kuzera kusogolera umene wa Professor Arthur Peter Mutharika kuti they have considered, because for mwana kuti aphunzire it takes a lot of millions, and makolo ambiri aliwokondwa kwambiri akuthokoza chifukwa cha zimene zachitika kuti sukulu sopano kuchokera mu January ikhala yaulere. But still more, there is another area that the government has to look into, the private secondary schools. They are charging too much for an ordinary Malawian to send his children and daughters, sons to school, because it is too much. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa.